itu guys. Ini hari kita berburu gurita lagi bersama Bang Alca. Semoga ada hasilnya guys. Kita ita mga padon nalam aja lah. Oh. Padori pudin dingin sekali guys. Kayaknya ketemu gurita satu guys. Ini angin, susah lihat ini guys. Lumayan besar ini guys. Kita pakai tombak saja guys. Aduh, mau masuk ke lubang deh guys. Ini guys. Itu guys. Susah kalau pegang HP sendiri begini guys. Aduh. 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 Itu guys. Gimana? Siapa? Aduh. Ini guys. Lumayan guys, dapat satu guys. Mau satu lagi guys, gurita guys. Tadi hampir diinjak itu guys, karena cuaca kurang. Kita pakai tombak lagi guys. Aduh, mau masuk ke lubang deh guys. Sabar guys. Aduh, kita kasih tangan dulu guys. Lumayan lah guys. Itu guys. Aduh. Aduh, gejala digigit ini guys. Aduh. Nah, itu guys, 2 ekor guys. Lumayan guys. Ini termasuk hoki ini guys. Kalau angin begini biasanya susah lihat guys. Ketemu ikan guys, sabar guys. Nah, itu guys. Semoga kena guys. Aduh. Meleset guys. Kabur yang jauh deh guys. Oh, di sini deh guys. Wait. Oh, di sana deh guys. Semoga kena guys. Ini baru kena guys. Nah, itu guys.
Bang Alja dapat cendro di sana guys. Ini ikan kayaknya guys. Ini susah lihat ini guys. Angin terlalu nih guys. Oh, buntal pokame, oi. Ternyata ikan buntal guys. Nah itu dia guys. Ketemu ikan lada guys. Semoga kena ini guys. Aduh, air goyang ini susah ini guys. Aduh, meleset guys. Bodoh lah aku. Hilang guys. Kepiting guys. Itu deh guys. Ngeri guys, gerombolan ikan apa ini guys, lele kayaknya gini guys. Ngeri guys. Itu guys. Oh lau, banyak sekali guys. Ini guys. Saatnya kita pulang guys. Air mulai pasang ini guys. Ini hari kita hunting kurang ini guys, cuaca kurang bersahabat guys. Angin terlalu kencang guys. Padahal lagi musim ikan lada ini guys. Tapi hasil ini hari song guys. Jo ke dia. Jo. Sampai ketemu di episode berikut guys. Semoga nanti cuaca beberapa hari ke depan baik guys, supaya kita bisa hunting lagi guys.